Nyob zoo na ib tsoom kwv tij thoob plaws rau lub qab ntuj no na, tsis hais tus tub los tus ntxhais los yog tej nam ntxawm txiv ntxawm los yog cov kwv cov tij txhua txhua xeem Hmoob tag nrho li na. Ua ntej peb li nug zaj lus txaj nuav no tes no nrug kuv tham ob peb lus ua ntej tsav peb li nug zaj lus txaj nuav suav dlawg ua sab ntev na. Kuv quas puj has tau ib zaj lus txaj nuav kuj zoo noog quas tsawv hab, nrug kuv tham peb lus tsav na. Ib tsoom kwv tij, kuv has qha rau peb cov Moob Ntsuab los yog Moob Leeg los yog Moob Sib na, ntshe peb cov lug yuav pluj quas zug pluj quas zug le tom ntej no ntxwv moog tes ntshe yog dlhau peb phaum nuav lawm tes ntshe peb yuav tej me tub me nyuam yuav plhis mus has lug Moob Dlawb taag le tes ntshe yuav tsis muaj Moob Leeg Moob Ntsuab Moob Sib na. Txawm yog teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav los zoo le kws cov teb chaws kws muaj Moob nyob tes peb yeej txa quas zug txa quas zug txa quas zug mas has lug Moob Dlawb taag le lawm. Kuv tawm lug qha qha ntawv nyob rau YouTube nuav los mej kuj tsis kaam lug saib lawm hab, yog mej mus saib no tej zag yuav ua rau mej feeb meej, mej yuav tsim nto zog hab, tab sis mas kuv tawm lug qha qha ntawv no los mej kuj tsis muaj leej twg mus saib le hab tes ntshe peb cog tsaug zug le no tes ntshe peb yuav txa quas zug txa quas zug mus ua Moob Dlawb taag le na. Ib tsoom kwv tij, mej yog Moob Ntsuab Moob Leeg Moob Sib ne, mej xaav li caag xwb, mej xaav tas txa mus ua luam los kaav lam no los, los yog mej mob sab tas yuav tuav yug tej lug ca rua yug tej xeeb leej xeeb ntxwv ntau ntau tam tom qaab tau has hab no los mej xaav tas kaav lam le no los, los yog mej yuav xaav has tas has lug Moob Dlawb Moob Leeg los yog lug Moob tes kaav lam le no los. Kuv mas kuv xaav has tas peb cov lug Moob Leeg Moob Ntsuab Moob Sib nuav txhaj yog cov tseem tseem lug Moob tag tag peb tau tuav ne ib tsoom kwv tij na. Kuj muaj mej qee, kuv tawm lug qha qha ntawv nyob rau YouTube nuav mas muaj qee leej qee tug tau has tas caag kuv nim yuav xaav ntsov ua luaj. Ib tsoom kwv tij, qha rau mej tas tsis yog kuv xaav xaav ntsov los, txawm ntsov hab tsis ntsov los tsis muaj qab ntxhab leej rau kuv le os. Qhov kuv tawm lug qha qha ntawv nyob YouTube nuav mas kuv pum tau tas peb cov Moob Leeg Moob Sib nuav peb yuav txa quas zug txa quas zug mus ua Moob Dlawb taag. Vim rau qhov tas puab tuaj teej tug ntawv nuav tes puab muab poob peb cov suab lug Moob Leeg no ntau kawg nkaus tes peb pheej sau ntawv Moob Dlawb tab sis peb coj lug nyeem ua suab lug Moob Leeg. Hab tsis taag le hov los peb cov Moob Leeg Moob Ntsuab Moob Sib nuav peb yog cov nyuam txaj txaaj muag xwb tes yug nyob yug vaaj yug tsev ib tug kwv tij Moob Dlawb tuaj txug ncua xwb los suav dlawg cia li has lug Moob Dlawb taag le lawm. Koj mus nce lawv ib lub saam thaj los yug cia li has lug Moob Dlawb le lawm. Tawm plaws mus ntsib ib tug kwv tij Moob Dlawb qhov twg los peb has lug Moob Dlawb xwb peb tsis kam has lug Moob Leeg le. Qhov nuav yog qhov kws yug mus has has luag le tes yug txa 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 mus ua luag taag tes ntshe peb cov Moob Leeg tsaug tsaug zug le tes ntshe peb cov Moob Leeg Moob Ntsuab peb yuav pluj sai sai tam sim nuav le na. Es le has kuv tawm lug qha qha ntawv nuav tsis yog kuv xaav xaav ntsov los kuv txhawj txug has tas peb tej suab nyuaj suab lug ntshe peb yuav plhis mus Moob Dlawb taag sai sai tom ntej nuav no. Yog tas peb tam nuav tuag kag taag nrho xwb ces kuv xaav has tas tej zag peb tej me tub me nyuam tes ntshe puab yuav mus has lug Moob Dlawb taag le lawm no. Kuv txhaj le tawm lug cob cob qha heev xwb. Yog peb txhua txhua tug peb pheej xaav tas ntawv Moob Las Tes mas yuav yooj yim heev le no, mej xaav tas mej txawj txawj heev lawm no, tab sis mas thov lug saib hab los, mej thov lug saib kuv qha ntawv hab, txhaj ua rau mej feeb meej hab mej tsim nto zog tas kuv pheej has tas mej sau ntawv Moob Dlawb tab sis mej coj lug nyeem ua suab lug Moob Leeg, mej ua ua le no ntev moog tes mej cia li plhis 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 mus tes thaum ntawd peb cov Moob Leeg Moob Ntsuab Moob Sib peb yuav txa mus Moob Dlawb taag lawm no. Cov kwv tij Moob Dlawb le mas puab tuav puab cov suab lug ruaj khov heev os, tab sis peb cov Moob Leeg Moob Ntsuab Moob Sib peb tsis tuav peb tej suab nyuaj suab lug le ntshe peb yuav pluj sai sai tom ntej no ntxiv le no na. Los tsis yog kuv niam xav xaav ntsov kuv txhaj tawm tawm lug khav theeb li no. Kuv tsis yog ib tug txawj txawj os, kuv tsuas paub ua dlog ua dlig xwb, tab sis mas kuv kuj xaav cob qha rau peb ib tsoom kwv tij Moob has tas yog peb tsis lug tuav peb tej suab nyuaj suab lug tes ntshe peb yuav pluj quas zug pluj quas zug tes peb yuav txa mus ua Moob Dlawb taag lawm no na. Lub vas xaum no kuv yuav rov qaab tawm ib clip video dlua hab, mej suav dlawg lug saib hab. Kuv paub tas mej txawj txawj kawg nkaus los mas, tab sis mas txawm mej txawj npaum li caag los thov lug saib hab, mej txhaj le pum qhov txawv txaav has tas txuj kev peb txa txa mus ua luam no yog peb poob lub suab lug twg tag lawm no. Qhov nuav seb puas ua rau peb suav dlawg tsim dheev es peb lug tuav peb caaj peb ceg, lug tuav peb tej lug. Peb puj peb yawm thaum u puab tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv, tej puj koob yawm koob thaum u na tsis txawj ntaub txawj ntawv li los luag xam maj tuav tau yus tej lug lug txug txug peb tam tam sim nuav na. Es caag peb tam tam sim nuav tub vaam mej moog dleb tag mom le nuav, caag peb has tuav tsi tau peb tej suab nyuaj suab lug rua peb tej miv tub miv nyuas tej xib leej xib ntxwv tom ntej no Ntxwv Moog. Qhov nuav txhais tau tas peb tub piv tsi tau yug puj yug yawm los yog yug nam yug txiv txheej qub qub thaum ub tsi txawj nub tsi txawj ntawd peb twb piv tsi tau puab le no na. Los has le nuav rua mej xwb, yog mej pum clip video kws kuv qha qha ntawd ho los thov muab share moog hab kuj muaj tej yaam kws mej lug noog kuv cob qha le nuav yuav ua rua mej ib nyuag tsim meej zog hab feeb meej zog hab. Suav dlawg lug has peb cov lug Moob Leeg, Moob Ntsuab, Moob Sib na, es txhob txav txav heev. Txawm le caag los peb lug ua tuab neeg los yuav tuav peb caaj peb ceg, tuav peb cov lug rua kom peb tej xib leej xib ntxwv tej miv tub miv nyuas txhaj le tau has ntev ntev moog ib sim neej na. Es txuas ntxiv no moog no ces peb lug noog zaj lug txaj no tau. Nyob zoo peb cov nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug, hnub no kuv has zaj lug txaj no yog thov tuaj ntawm tug nam tsev lub npe hu ua Nub Ci xeem Thoj no, nwg kuj has tas kuv muab zaj lug txaj no has sawv cev ua nwg dlaag tug rua nwg tug txij nkawm hab. Zaj lug txaj no kuj muaj lub ntsab lug has tas koj tsi hlub kuv los thov hlub koj cov miv nyuas no. Koj tug nam tsev Nub Ci Thoj no koj has tas kom kuv muab zaj lug txaj no has ua lub suab Moob xeev no. Kuv has rua koj tas kuv muaj ntsis txhawv qaa hab tau hnub no kuv nqu nqu hab kuv txob txob tsob pas kuv has lug muaj ntsis txhawv qaa. Txawm has tas kuv has lub suab Moob xeev tau tsi tshua zoo los koj txhob xav le caag rua kuv na, es koj txhob noog lub suab, es koj noog cov ntsab lug xwb os. Peb cov nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug mej ho tig nrug kuv hab tug nam tsev Nub Ci Thoj no ib noog nwg zaj lug txaj qhov pib kuas txug qhov xaus seb ho yuav has moog zoo le caag na. Has nis yog xyoo no ntuj, has nis kuv le tub le rooj, ua cas es ib nim lug ua ib zaj txim nkawd nyob los kom tib nas nub tsi tas kuv yog nim ruam. Tsi muaj peev xwm es lwb qau tsi ntsug leej twg paub txug na. Es kom yuav kuv ntxiv moog los ntshe lub neej yuav tsi zoo twg tus es kom txhaj tawm rooj. Plawg ua nraug quas ntxa muab qab tib tug ua chaw ncig es muab qaum tib ua chaw tsuj es nim tso plhuav lub neej rua kuv ib leeg ntseg es nim tso kuv ib leeg ntseg tag tsheej tog nqe tib tag tsheej tog nus na. Es nim xav tas tsi tsav ncauj has los cas tes tub tej kiv es quas zus quas zawg tsi tau noj es nim tsav lub ncauj has los leej tub leej tsaug tej nim feeb hlo tuaj rua ib sab es lam nyob ua ke los kom kuv lub neej teb tsaus tsaus ntuj na. Es nim khuv khuv kuv sab tawm rooj plawg nplooj sab nplooj tswv seeb yus yeej ntsug pas. Fub paj nag tuaj sib twv yus es lam ua lub neej nyob ib hnub tuaj dlhau ib hnub los nim tshav ntuj quas lug tsuv txuj kev tuaj es nim khuv sab quas khuv tsuv txuj kev plug na. Nim yog xyoo no ntuj. Nim kuv li tub li rau, cas es nim hlub ib zaj txim. Nkawd nyob los kom tib nas nub tsis tas kuv yog neeg ruam. Tsis muaj peev xwm li los na, es kom yuav kuv ntxiv mus los ntshe yuav tsis zoo ntxiv twg tus es kom txhab tawm roos. Plaws ncig quas yeeb qab tib tus dlhau qaum tib xav quas chib tsuj txuj kev ua luaj na, es kom tej nim tso plhuj lub neej tsuas kuv tus ua tus tub es nus nqe npau quas xib tsuas kuv tib tshee tsuas es nim xav tas tsis tsav ncauj has los tes tub tes kiv quas zus quas zawm tsis tau noj. Es kuv tsav ncauj has los kom tej nim feeb quv dlaab tus tsuas ib qho es nim ua tag kom has kuv lub chaw tus moog dlub moog na, es nim tub tub kuv sab npau los. Twb tawm roos plawg kuv muaj tus dlwb quas dlov los nim muaj lub suab quas hlob lug ua lub suab lug kuv qhov tseeb tej nim khuv sab quas khuv tsuj txuj moog kev pluj es tshav ntuj quas ntsig tsuj txuj kev tuag na. Nim yog xyoo no ntuj, nim kuv li tub li rau, cas es kom tej nim ua ntshav quas ntxhab khaws quas tsawb hluas nkaus dlub es dlaib quas lag hluas nkaus txhais quas npab na. Es me tej nim moog tham hluas quas ntxhi tsuj tim yam kev ob leeg nim moog pw tham hluas quas nyab tsuj tim yam kab na. Es nqa txhab nqa ci los kom yuav tsuj me no es txij mab txij ntoo los kom yuav tsuj me no tag tsheej nab es kom tej nim has sib law yus. Yeej tag nyam txhaj kom khwv tau tej kom yuav tsuj me no kuv txhua yam tej khoom qaib luag tsis paub tej luag nim xav tag ntshe ib lub neej es yuav mus nyam moog nto lab na. Kuv qhov tseeb tej kom tso tag kom nuav tej me nyuam yoov tsheej hli txij mab txij ntoo tej nim poob tsis tib tus tsuag ntsuj ci es kom cas kuv yoov tsheej xyoo tsis no ntxhab nqa tswv txug hu plab na. Es tej tub tej Kib tes ua quas zus zawv lees hlub tug yau los tshaib es kuv tes nim tag nrho txus hauv kib los kom tsis lug cib tig pab na. Nim yog xyoo no ntuj, nim kuv leej tub leej rooj, cas es kom tej nim ua nraug quas ntxa tub quas tsawb luag nkaus txhais quas npab es nim dlaib quas lag luag nkaus. Ces es me tej nim thav luag quas nyab rau tim yaj kab ob leeg moog pw thav tus tawm luag quas ntxiv rau tim yaj kib na. Es nqa txhab nqa ci los kom yuav rau me nom es txij mab txij ntoo los kom yuav tsheej nab lug rau me tib na. Es ntshe luag nim tsis paub tes luag xav tas pheej nyam txhav quas lag tes ntshe kom yuav muaj nplua quas mas tus lug pub tsib kuv qhov tseeb tag tes kom cav kuv ib leeg tub lub neej tog kom kuv thaum kom rov lug los kom tau lub chaw poob es peb cov nam tub tes nim txom nyem quas ntsuj li tes qhib na. Es nim ua lub neej nyob txom nyem quas ntsuj lub chaw pw tes mus nco rau los nim pw txhav quas zaj tsis mus li no. Es mus qis zaj hov tau zaub es mus tso rau los tub ntshav tsis mus ntsib es kom tej nim cav ib tes tub tej kiv yoog tag tsheej. Li tsis no pab nqa tswv hauv kuv tej nim yoog tsheej xyoo tub tsis tau ib lub txij mab txij ntoo tuaj ntawd tig tus ntsuj luag tib tes nim chim chim sab es yuav muab tag lub lam xeeb txawb quas dluag tus tsuv tim dlawb es kuv yog neeg ruam tsis muaj peev xwm tes kom txhav ua hnub tus ua mov raws na. Kuv ib tes tub tej kiv yog kom li ntshav nchuv pub tawm es cas kom tsis lug ua ib leeg zoo txij tsis muaj txus kiv txawj kiv ntsis nthuv rau pub kawm es kuv leeg hlub los txawm es leeg yau los ntsis es lub neej ntu laug kom ua tsis tau nom los pub txhaj tsis tau tim cawm na. Cas es kom tsis tso ib tes tub lawm tes kiv nyob txom nyem quas ntsuj cav es kom tej nas nub ua nraug quas ntxa tus Ntshav kib lawm es nim tub tub kuv sab los tsis luaj twg kuv ib tes tub lawm tes. Kib leej hlub dlhau tus yau los nim seb quv yees tas cas lub neej txom nyem ua luaj los leej txiv tsis lug ceb teb ntsug txhaws na. Es nim ua lub neej nyob los muaj txiv yug tsis muaj txiv hlub es ntshe yog puab yug tau lug rua lub tsis zoo sij hawm nuav na. Ua tsaug ntau rua peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws mej cov caum noog zaaj lug txaj nuav qhov pib rua qhov xaus hab. Ua le kws taab kuv has, kuv tau ob peb hnub no kuv muaj ntsis txob tsuj pas hab, zoo nkaus kuv has lug txhawv qaj zog tes kuv has lub suab Moob xeev no tau tsis tshua zoo los koj txhob xav le caag rua kuv hab os. Es peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug txawm has tas mej cov kws mej thov thov lug txaj tuaj kuv tsis tau has txug mej zaaj los tej zag le kuv has tsis yog kuv tsis kam has, hos yog tsis tau txug mej zaaj tsis tau txug mej thib xwb, mej suav dlawg ua sab ntev na. Es peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa kws mej nug nug kuv has lug txaj mej tsis tau nas lub tswb pub rua kuv los kuj paab nas lub tswb pub rua kuv hab, kuj paab tom qaab kws nug taag kuj paab tsaa tau teg pub rua kuv hab os. Peb suav dlawg mam le sib ntsib dlua rua zaaj tshab tom ntej nuav. Txawm tas kuv has tau txhawv qaj zog los mej suav dlawg zaam lub txim pub na.